Guys, kita punya mesin las MMA ya, yang kawat las stick dari Crisbow, kode 942 160 ampere MMA. Barang bekas tapi kondisi masih mulus, tali ada, handle ada, bisa kanan kiri. Nah, ini pinggirnya, atas pinggir masih mulus, 160 ampere. Terus sudah ada stang lasnya, ini stang massa, ini stang positif. Mesin las Crisbow 160 ampere, bekas tapi masih mulus, lengkap, normal, siap pakai. Oke, silahkan.